vabariigi suurimaid tööstuskeskusi ja linn, kus õpib ligi 10 000 üliõpilast. Sel tunnil olid paljud siin. Nad tulid vastu võtma presidenti, kes etendab nii suurt osa Soome ja Nõukogude Liidu sõprussuhete tugevdamises. Vana ja nimeka ülikooli aulas tervitavad presidenti üliõpilased, aspirandid, õppejõud ja professorid. Tartu riikliku ülikooli rektor, professor Klement. Meil on au vastu võtta Soome vabariigi presidenti härra Urho Kaleva Kekkonenit. Tema abikaasad, tuntud kirjaniku Silvi Kekkoneni ja nende kaaslasi. Selles meeldivas visiitis me näeme veel üht tõendust selle kohta, kui sõbralikud on Nõukogude Liidu ja Soome vabariigi suhted. Üliõpilane Marja Ahun. Erittäin hauska on huomauta, että teissä näemme ystävällisen Suomen johtajan, joka toteuttaa rauhanomaista politiikkaa sekä kehittää ystävyyttä Neuvostoliiton ja Suomen välillä. Tartu riiklikus ylikoolis õppival 6000 üliõpilasel oli varuks omapoolne kingitus. Marja Ahun annab presidendile mälestuseks üliõpilasmütsi. Kinkijate ja fotograafide hea meeleks proovis kõrge külaline Soomest, kuidas sobib. Sellise vormimütsi alaliste kandjate arvates istub see tõesti hästi. Härra rektor, lugupeetud ülikooli õppejõud, üliõpilased. Vabandage, et räägin eesti keelt, kuigi oskan seda halvemmini kuin soome keelt. Sisse astudes Tartu ülikooli aulasse, mida täie oigusega võib pidada Eesti vaimse elu sümbooliseks keskpunktiks, Tartu ülikooli südameks, haaras mind nii samasugune pidulik tunne, nagu mul on Helsingis sisen edes Soome kirjanduse seltsi peosaali, mis on Soome vaimse elu harrastuste ja Soome rahvatraditsiooni südameks. Eesti industrialiseeriminen ja tehnillinen areng on viimastel aastatel hiikellä sammutega edasi läinud. Muuhulgas märkis president tunnustavalt hariduse suuri edusamme Nõukogude Eestis, kus üliõpilaste suhteline arv on suurem kui mistahes maal. President soovis üliõpilastele parimat edu õpinguis ja rahva teenimises, sõpruse ja rahu heaks. Läbi kauni Lõuna-Eesti kuppelmaastiku sõidab president Kääriku spordibaasi. Me tunneme kõrget külalist ühtlasi kui suurepärast sportlast. Tartu üliõpilaste populaarses puhki- ja treeningupaigas oli kavas teha suusamat. Mitte iga päev ei ole neidudel võimalik lasta end pildistada korraga koos Soome presidendi ja Eesti NSV Ülemnõukogu presiidiumi esimehega. Ja mitte sageli ei sõida presidendid Otepää mägedes. Seltsimees Aleksei Müürisepp soovis lahkuvatele suusameestele head libisemist.
Koos presidendiga asusid suusamatkale Eesti NSV-ministrite nõukogu esimehe asetäitja välisminister Arnold Green, Tartu linna täitevkomitee esimees Heino Sisask, ülikooli õppejõud ja üliõpilased. Presidendi ja välisministri valitud tempo oli nii tugev, et ajakirjanike, raadio ja televisiooni ning filmimehi me selles reas enam ei näe. Arvamus oli üks. Kõrge külaline on hea suusamees. 80 minutiga 17 kilomeetrit maha sõita on enam kui hästi. Tore ja korda läinud suusamatk lõppes ehtsas Eesti saunas. Õhtul tähistati Kääriku spordibaasis ka presidendi abikaasa Sylvi Kekkoneni sünnipäeva. Kärikult lahkudes kingiti presidendile Estonia suusapaar.